Express yourself in this time. Mama used to teach me from a young son nuh trust mankind. Why Daddy have to park di jeep so far, man? Mi cyaan bother wid di walking, yuh know. Weh Mommy haffi mek yuh put on pants go look fi Grandma fah? Why she never mek yuh put on one old woman frock? Leave mi alone. Yuh know seh every minute. Tek yuh hand outta mi face, man. Tek yuh hand outta mi face. Why yuh nuh allow mi? Leave mi alone. Yuh a likkle girl. Yuh a likkle girl. Yuh nuh fi wear pants go look fi Grandma. Leave mi alone. A so mi waan dress. Why Daddy mek yuh leave out inna tight pants? Look how yuh pants. Same clothes like seh wi a twin. She look fah fi yuh. Yuh lucky. Why yuh never change yuh clothes? Mi nuh waan change it. And stop dress like mi when time wi a go out. After wi a nuh twin. So what if mi waan dress like yuh? Wi a nuh twin, yuh nuh suppose to dress like mi. Leave mi alone. And don't push mi next time. Oh, Mommy! What is going on? Is fight, Errol fighting his sister? A weh yuh a do, bwoy? A weh yuh a do? A fight yuh a fight yuh sister, bwoy? Mommy, a she a pick round mi. A lie, Mommy. A she chuck mi first. Is yuh, Mommy, him a tell mi bout mi a wear pants. And look pon him pants. Leave mi alone. Mommy, dat nuh look appropriate fi she wear pants go look fi Grandma, Mommy. Yuh must mek she dress like old woman and put on frock. Every minute mi hear Errol a fight him sister. Why him a disturb her and a talk bout seh wah she a wear pants fah? Huh? A fi money buy it. It look like a fi money buy it, yuh know, bwoy. Look, and di pants weh Errol really inna fi true. And by di way, when yuh tek in dat deh pants deh, which part yuh a go go tek it in? Yuh a go pull it out anytime yuh come from fasting, yuh know. Of course. Because it getting out of hand. I don't want that in my house. Him cannot wear that in my house. But mi nuh know why him a wear tight pants. But how him pass wi dis morning? How him pass? Don't do anything. Wait until when wi go home with him. Nah go mek di devil get mi out today, yuh know, bwoy. Yuh need to go through Errol stuff. Yuh need to go through Errol stuff. All a dem tight pants deh, mi a go bun dem. Yuh understand? Out of order. No, no worry. Yuh think yuh get weh, Missy? Yuh think yuh get away? Mi know yuh nuh have no behavior either. Listen mi. Wi a go ground unu fi 1 week. Unu a go under grounding. Mi a go tek unu phone, so unu nuh have no outside link wid nobody. 1 week unu a grounded fah. Same seh man. Unu need fi go under some heavy manners. Dem don't have any manners and behavior. Now at his church unu going and look at di behavior. Huh? No respect. But a di right place unu a go. Unu can go a Mama and Papa yard and see wah dem do wid unu. Yuh hear what I'm saying? Unu is a disgrace. People try fi tek care a unu and mek unu grow right, and when unu stay bad a yard and when unu come abroad, unu still waan disgrace people. Man, wi think seh unu nah go have manners and live loving inna dis a place yah. Yuh understand? Out of order. Unu come see mi and mi wife a fight? Eh? Unu come see wi a fight and a live like puss and dog? All puss and dog a live loving nowadays. Unu out of order, man. Unu need fi shape up unu self. No respect. Now look where we are and unu fighting. You can imagine what they are doing when we are not here. When time wi nuh deh deh, when unu gone a work. We can't trust unu. No, man, we need to put down wi foot, man. Sure. But yuh know what? Wi nah mek di devil steal wi joy, yuh know. Wait until when wi get home. Unu come on, man. Unu nuh have nothing bout unu. Yes, man, a good. Mommy, every time a she get di right, and a she always a pick on mi. Mi nuh like dat stuff deh, no, Mommy. Move and leave mi alone. I wonder what took Jeremiah so long, man. We are on the Lord business. I'm here, my wife. I'm here. What were you doing in the house so long, man? I was bathing, my wife. Listen to me, man. Calm down, man. Calm down. Calm down when it come on to the Lord business. I don't play around, you know. So where is our daughter? They don't come as yet? No, they don't come, and I'm not going to wait on them either. No. They should know that they should leave out early if they want to catch the beginning of the fasting. They take the Lord business for a joke. That's what I'm saying. You too, because if you know that it start a certain time and you're just creeping out, don't play around with me either, Jeremiah. Which chapter we reading today? We're reading Psalms 1, but we're going to sing a few chorus first. Okay, my wife. Which chorus you want to sing? We can start it off with Holy Lord. Oh, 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 Holy Lord, you are the great I am. Oh, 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 Holy Lord, you are the great I am. You wake me up this morning, set me on my way. On that onward journey, please always remember to pray. Oh, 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 Holy Lord. Lord. You are the great I am. Oh, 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 holy Lord. You are the great I am. You wake me up this morning, send me on my way. On that onward journey, please always remember to pray. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Praise the Lord. Praise the Lord. God, we worship you, Lord. We magnify your name. You're good. You're King of kings and Lord of lords, conquering Lion of the tribe of Judah. God, we magnify your name. You want to sing another one, my husband? Well, since I feel so good today, my wife, Hallelujah. We can sing I Feel My Breakthrough Coming. Hallelujah. I feel my breakthrough coming, oh. I can see the angel hand, angel hand upward stretching, with my blessing in his hands. Oh, I can feel my breakthrough coming, oh. I can feel the angel hand, angel hand upward stretching, with my blessing in his hand. Oh, come on. I can feel my breakthrough coming, oh. I can see the angel hand, angel hand upward stretching, with my blessing in his hands. It's so good to be in the presence of the Lord one more time. I'm telling you, bless the name of Jesus. God is good all the time. All the time, God is good. Oh, bless the Lord. God, as we are about to start, we will read Psalms 1. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the ways of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But delight is in the law of the Lord, and in his law he meditate day and night. And he shall be like a tree that planted by the rivers of waters, that bringeth forth fruit in our season. Hold on a minute here, my wife. He shall be like the tree that planted by the rivers of water, oh God, that bring forth fruit in our season. What you learn from that part? If we are God's children, we are going to flourish like the tree that is beside the water. Very true. River that never run dry. That Never run dry, my wife. We going to look good. Yeah. Nobody have to say if we are a Christian, oh, because just by the fruit they shall know that we are Christ's child, right? Yeah. Bless the Lord. It says, "And we shall be like the tree that planted by the rivers of waters, that bring forth fruit in its season. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away." Oh my God. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knoweth the way of the righteous, Yeah. but the way of the ungodly shall perish. My wife, you cannot hide nothing from the Lord. Hallelujah. He seeth everything. My God, I love the part where say, "The ungodly are not so. They shall be like the chaff which the wind driveth away." So we should not worry about what the enemy think about us or what the enemy want to do. For very soon, the Lord is gonna blow them away. Blow them away. Blow them like how Like a leaf. Like how the leaf blow away. Yes. That's true, my husband. Bless the name of Jesus. Bless the Lord. Holy. Therefore, the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. Sinner will not be in the congregation of the righteous. No. For the Lord knoweth the way of the righteous. God know the way of righteous people. Therefore, we don't have to pretend if we are a Christian. No. Eh? By the fruit. By the fruit you just said a while ago, my wife. Oh, my husband, by the fruit you shall know them. Okay. Bless the Lord. I love the word of God. You know? My wife. Yes, my husband. I don't want to distract you, but something been troubling my heart. Okay, my husband. From last night. What is it, my husband? Yesterday when we were coming from church, right? Yes, my husband. And we catch up. Oh, God. My wife, it torment me all night. It should torment you. It should torment. Thank you, Jesus. It was the devil that creep in. My God. And we should know that, my wife. Yes, but the devil is very cunning, you know. Yes. The devil is very wise. If the devil was barefaced enough to go to Jesus when he was up on the mountain fasting, much less me and you. Yes, that's very true. So we just have to be more vigilant, wiser. So if we are coming from church and we feel good, we should know that the devil don't have a roadblock for us, right? That's true. So next time we should never let him overpower us like that. No. By right, you shouldn't walk away and leave me, you know? That's very, very true, my wife. Oh, my God. It trouble my heart fi seh we are trying to walk like Christ. Yes. You understand? Yes, my husband. So we shouldn't make the devil creep in because we go to a good ceremony. Oh my God. Right? Yes, man. So we should expect that something is around the corner. Yes, my husband. You know? And we are in this business for too long for us not to know the enemy. That's very true. It trouble my heart the whole night. Oh, Jesus, I am glad, I am glad. But today on the fasting, yes, we gonna equip our body. Yes, yes. You understand? Yes. So we know when him creeping in, next time, we know what to do. Amen. Bless the Lord. Deal with him with the word. The word of God. I love that. Yes. I love that, Jeremiah. Deal with him with the word. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. You know God is good all the time. All the time he's good. All the time God is good. Do you want us to sing another chorus? Yes, my husband. You can go ahead and find something. If you want to sing one, I will wait. I just want to quote something of a hymnal to us. Well, we can sing There Is a Fire. Oh, bless the Lord. Thank you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Lord, all the time, God. We give you praise, God. We magnify your name, Jesus. You're worthy to be praised, Almighty God. God, there is none like you, mighty God. You are the King of kings, Lord. The Lord of lords. The Lord of lords, the conquering Lion of the tribe of Judah. Hallelujah. Bless the Lord. What you say the song again, my husband? There's a fire. There's a fire. There's a fire. It's burning in my soul. Can't you feel it? It's burning out of control. Fire, fire. Rain down, rain down, rain down. Oh, rain down, rain down. There's a fire. It's burning in my soul. Can't you feel it? It's burning out of control. Fire, fire. Rain down, rain down, rain down. Oh, rain down, rain down. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. The song said, "There's a fire is burning in my soul. Can you feel it? It's burning out of control. Fire, fire, rain down, rain down, rain down." And that's what we are asking God for today in this fasting. Rain down upon us with his fire. Amen. Yes. Bless the Lord. Because in this time, if we don't have the fire of God, oh God, we shall perish. We're going to perish. Oh. Yes. We are not going to make it. We are not going to make it. But you know, God is good. Because guess me what? The devil tried to attack us yesterday, and we are on fasting today. Yes. So to God be the glory, we learn. We learn. We learn from our mistake. And bless the name of Jesus. The word of God said when we sin, we have an advocate. And we repented yesterday of our sin. That's very true. Amen. So today we can praise the name of Jesus. Jesus. Hallelujah. Bless the name of Jesus. You know, this hymnal says, "Lord Jesus, I long to be perfectly whole. I want thee forever to reign in my soul. Break down every idol, cast out every foe. Lord, wash me, and I shall be whiter than snow." And that is what we are asking the Lord today to do. Let us be whiter than snow, whiter than snow. Lord, wash us and let us be whiter than snow. Bless the name of Jesus. Hello. Oh, they are coming. They are coming. Bless the Lord. Thank you, Jesus. Lord Jesus, we long to be perfectly whole. We are gonna pray. We are gonna pray. They are coming, but we are praying. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord Jesus, we are long to be perfectly whole. We want you forever to reign in our soul. Break down every idol, God. Cast out every foe. Lord, wash us and let us be whiter than snow. Mighty God, whiter than snow. Whiter than snow. Lord Jesus, wash us and let us be whiter than snow. We thank you today for this privilege, Lord Jesus, that we can come into your presence to worship and to adore your name. Mighty God, we are nothing. We are no good, mighty God. But today we are asking you to break us, to melt us, to mold us after your will, mighty God. Lord Jesus, we know we are living in the last days, mighty God, and we want to serve you. And Lord God, every minute we turn to the right, the enemy joke we. We turn to the left, the enemy joke we. So therefore, mighty God, we pray for a special coverage of your blood. Mighty God, that when the enemy comes in like a flood, then the Spirit of the Lord will raise up a standard in the name of Jesus. Equip us with your blood in the name of Jesus. God, we sin and we come short of your glory. But God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, forgive us, oh God, forgive us. Lord God, we want to serve you wholeheartedly. In Jesus Christ of Nazareth name. Amen and amen. Thank you, Lord. Let the words of our mouth and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight, O Lord, our strength and our Redeemer. Amen. You guys just come. My daughter. Wah tek you guys so long? It's just some likkle problem we have pon di way wid di kids dem, man. A bare problem dem a gi pon di way. Dem nuh have no behavior. Dem a get out a hand. Unu try hurry up and come, yuh know. Unu try hurry up and come. Walk up, Errol. Open di gate fi mi. Lucky. So, mi daughter and mi son-in-law, what really tek unu so long to come to fasting? Remember, it's God business we doing, yuh know. We have to start without you this morning. Yes, we have to start on time. So what really tek unu so long, mi daughter? Mama, Papa, di reason why we late, Errol and Janelle. Errol and Janelle was just fighting down di road. Yes, mi see bwoy a fight off him sister. Mi haffi turn back and bruk up di fighting. Yuh understand? Mi only see when him gi him sister one big old push, yuh know. Mi couldn't even believe seh di bwoy a fight him sister. Imagine when time we gone a work, weh him a gwaan wid? What? My God! Errol and him sister fighting? What Errol fighting Janelle for now? No clothes. Him a tell her bout seh she nuh fi dress like him. She fi put on long clothes come. And if yuh see what Errol inna, because Errol is di one that mek we late, yuh know. We sit down in di vehicle how long waiting and Errol couldn't come out a door. And if yuh see what Errol inna, Mi nuh even know weh him go and tek in him pants. We nuh grow him like dat, so mi nuh know why him a wear tight pants and all a dem ting deh. And mi nah go seh a friend him a follow. No. Yuh understand? No, we cannot blame other people's kids. Him have a mind of him own. Of course. Yuh understand? Of course, I'm not blaming anybody and I'm not gonna blame school. Yuh understand me? Him have a mind of him own and him choose di road weh him want to walk. Of course. And we a go discipline him. Yuh wait until we go home. We a go ground dem. Dem nah go have dem phone fi 1 week. Dem grounded fi 1 week. No, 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 no. Oh my God, these kids don't easy, you know, Jeremiah. We need to draw dem up. Dem need to live loving. Mama, I don't know where him get it from. I don't know, because him don't see mi and him father a fight. Right? And dem don't see yuh and Papa a fight. So mi nuh know weh dem get dem ting deh from. Errol, why yuh fighting yuh sister like dat? Huh? Papa, she first push mi when time mi a come up. She chuck mi papa just through mi a tell her bout her pants. Stop tell lie pon mi, yuh too lie. It's yuh first. A yuh first push mi just through mi a tell yuh seh yuh nuh fi wear no pants come here, yuh must wear yuh frock. But it's yuh lick mi. No, it's yuh first push mi. It's yuh first lick mi. Di two of unu is very wrong. Unu need to live loving. But I don't know where you guys get these things from. I sure yuh don't see yuh mother and father in any fighting, and yuh don't see us fighting, right? That is very rude, man. Yuh need to shape up. Di two of unu need to shape up. Papa, we a go live loving from today. We nah go fight no more, Papa. Unu don't disappoint unu grandparents. Unu live loving, man. Live together like one. Love yuh, mi sister. Love yuh too, mi bredda. Mi nah go fight no more wid yuh, yuh hear? Yes, mi bredda. And mi sorry seh mi lick yuh. We must live loving because we nuh see mama a fight and we nuh see papa a fight either. That's true. Yuh understand? So we need fi stop it. Yeah. And mi know seh yuh don't want anything happen to mi and yuh want mi dress properly. I'm really sorry fi talk to yuh like dat, because yuh just looking out fi mi. Yes, mi likkle sister, mi sorry mi push yuh down di road, yuh hear? Yes, mi bredda. Yes, that is what I like to see. Loving. Yes. Hug up yuh sister. Yes. Yes. That is what we want to see in this family. Right. Unity. Peace and love. A Ethic, Sister Petra. Oh, oh. Hard work and dedication, yuh know, pay off in the long run. Ghetto youths, just hold yuh head up high. Man a plan fi di future. Tired a di one pants, one shoes, yeah. Mi nuh waan see no more ghetto youth turn shooter. Mi waan elevate miself from walk foot to scooter. Man a plan fi di future. Tired a di one pants, one shoes, yeah. Mi nuh waan see no more ghetto youth turn shooter. Mi waan elevate miself from walk foot to scooter. Every day cyaan be di same ting, man waan fi a easy and live like a king. A bare sorrow and pain mi see poor life bring. First page a drive and dem nuh like him. Cyaan please people because dem criticizing. Mi nuh listen when dem talk, that's why we rising. Man fresh like di water weh pump from di spring. Mi nuh pree miss a lose because mi waan win. Man a plan fi di future. Tired a di one pants, one shoes, yeah. Mi nuh waan see no more ghetto youth turn shooter. Mi waan elevate miself from walk foot to scooter. Man a plan fi di future. Tired a di one pants, one shoes, yeah. Mi nuh waan see no more ghetto youth turn shooter. Mi waan elevate miself from walk foot to scooter. Benz Jeep, pull up a mi girlfriend feet. Man fi a tour city 7 days a di week. From mi a likkle youth a grow mi unique. Mama suffer.